Oras madihita saluhuna adorang susah tita tu barita nauli cumolo hita merede saayat siam bukede 102 ayat sada oton di purbadiai bongoti. Oton di parbadiai bongoti roganami bi rosipati uroha osonda sia surgoi sondangi roganami bi ni roha asa masa patu pahon pino dahon nihatamu saitu ami maro Oras mak dihita kamanginang nani aulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus saat mahita tu jamita pertanyaan di bagasan tikion paimang so saat kita tu barita nauli jumolo mahita martanyang asini roha madihamu do dami sian di bata amata do sian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tupu jamita pertanyaan di bagasan mingguta ima na tersurat di Hesekiel bidu 37 ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 ujahoma tu hita saluhuna dungi ninna ibana musai tuau ali anak ni jolma akka huli-hulion sabdo pinopar ni Israel doi idama akka nasida mandok nunga tung masak huli-huli nami jala pesan arok-arok ni rohanami nong pidong do ham di bahini manuri rangi mahu jala dokma tu nasida songonodo hatani Tuhan Jehova idama au mangukap tanomamuna jala au mabuak kamu nakok sia tanomamuna hamu ali bangsoki jala au menogiho kamu mula tutano Israel jadi tadong muna ma au do Jehova ia dong ukap tanomamuna jala hubuak kamu nakok ali bangsoki sia tanomamuna auhut mangalihot todikku tu bagasa kamu asa mangulu hamu jala au mabaik kamu marhasonangan di tanomuna asa tung ditadahamu au do Jehova namandoki huhut mabahesa ninna Tuhan Jehova ido sahana kita saluhuna heado tahilala amanginang na hinaholongan sahira nagali jalaluja pakilalata pidohono rupani gabi mago hiras ni pamatanta semangata alani akan masa per kilon di ngolo tentu nabi masa bi di tonga-tonga ni nguluta
Bahkan rupani gabi sahirana suanong pakirim. Jala buido rupani songon akka haruar paddoan. Atau emak ay namay arang bui bi ulang nonton dan mungkin bi. Jadi sahira namate pakilala rupani. Ati tungnya tahilala songoni tersoni magubara ni bangsa Israel di bagasan terpukon. Sahira namate dilal nasida. Alani hinabirni. Alani hinahacit di pembuangani di Babel. Tentu parir marsak nasida madate pakilalan nasida idom bayan disuruh debata si Hesekiel manurirangi tu bangsui. Jala didok diturupukon saya hiraso ngun huli namasa. Peko kita mahuli-huli rupani. Jadi gobaranna dah dong be dirana sida hanguluan. Ngamasai persuk, ngamasai merukil. Bahkan rupani di hilalana sida nong pidom nasida. Di hitana ni hokop ni tu hatta tentu dipersuruh ni debata tu si Hesekiel asa takas do mangulu to di nasida. Asa dong musai pakirimun nasida. Asa nang medile nasida terus. Ido nang pajuon ni debata nang persuruh ni debata tu si Hesekiel. Hita nang hokop ni tu hatta si hangulunok ta si jani taong perjoloma dohonon ni tu hatta unang loas hagaleon akka parukilon pamagohon pakirimota. Unang taloas akka hagaleon akka arsak na dingulo. Tentu dihita tutu natarsakon noai. Susah noai pikirata mandati noai tahilala luja daging mangalului ngulungulu luja pikiran mamikiri akramasa di ngulu alani akka hinabir ni parasahiton alani akka habuk ni roh hadok nasing di sunggul itu hatta hita marhiti jamitau imot ma dalanata dumuluk terus jala unang be saya manotok kita main dari tuburi. Hidup ini harus kita jalani salah. Waktu berputar melaju terus, tetapi kita harus melihat ikon dalanat tulung di bagasan pos ni roha. Nah indupe tarik mati ngejang ngulu. Alani parukilon otik mananggudang marupani gabi mago pakirimota tu hatta mandu unang gabi mago pakirimota pajonok hita tutuhani tapangindogo. Jadi songjol mahita adungko nang akka keterbatasan memikir keramasa di mulu alana adungko keterbatasan hita jolma itu bain saya tapangido nang akka bisuhon nang akka gugusian debata. Jadi unang tapikir sendiri talos matod di debata marguguiho kita di tonga-tonga ni nasa nata adobe. Di debata tentu gudanggo nabui dapat ta'alus. Di dalam Tuhan ada banyak solusi. Olani buhahi tamarpos ni roha. Molope di bagasan ngulut tasi kanupari tentu marsori-sori doa kana masai. Alai jamito pengotok kita. Suara ni todi ni debatama namian di tonga. Jadi todi ima na mga pulihita
di ima na menyemangati hita pahiras som pamatakta di ima na mangaliw di hita aka semangat nebar hita na nihokop ni Tuhata purpu jamita di pertanyaan di tikyo menungguli hita ma asa totok kita adong pakirimon di bagasan mulut tau. Nah berdua homa di joma tu hita di bayi debata muluta marhasonangan. Tujuan ni ngulut tahun dang hinabir manang najib na manotto. Jadi Tuhan menciptakan hidup kita bukan untuk kematian tetapi untuk kehidupan. Itu nang tujuan ni debata manotto. Alena pasti ulu hita marhasonangan di bagasan debata. Maukah kita bahagia dalam Tuhan? Sudido jolma makirim naing matutu hobar di ngulon song na deroha. Alay nang buhi. Takas do aronggo di lewat debata. Dia ma natupa na naing di bagasan muluta. Atau ay sa plopati ma sada na papasoro hatta hulehon todiku. Didok hulehon todiku asa manguluhamu au mabain marhasonangan. Jadi Oma pasuniro hatta amanginang hita saluhuna. Todi ni debata mambai sonang mulupe ikon ta adobe sitaon. Sonang di bagasan Yesus. Takas lu HP mulu neng marhasonangan kita ikor-ikor dong. Pangi hita nang di suara ni todi ni debata ima todi par badi alani ikon tadardado na dia do ulau ni todi par badi atau tapang asa ma kuaso ni todi par badi asa martaba semangat ningulu nang song ni heras ni pamatang ta ala todi ido na maragogoyo kita karena roh Tuhan yang menguatkan kita. Asa sonang mulut ta luas ma diajari tondi porbadia. Asa sonang mulut ta asa mangulu nang pakirimota takasma tadama na dia do nang aka ulaon ni tondi di bagasan mulut ta. Dihita saluna asa pos marohata di natatada pangurupion ni debata marhiteton di parabadia tatada huaso ni debata marhiteton di parabadia saor mai ibana di bagasan nguluta di bagasan ulauta di bagasan pikirata lan akan as atau molo saor doton di parabadia di nguluta takasma asa di bagasan si pikirata asa di bagasan ulauta di bagasan keluargata Myanmar todi ni bata nalaho mangajari hita nalaho patadaho tu hita na dia do si ulang monota laho patadaho tu hita dia do aka hati gorang patadaho tu hita na dia do kana sitong todi ima namian di tonga-tongata. Amin bertanya kita. Mau lihat Tuhan di barita nauli na kujalohami asa takas matutu todi ni debata nang marhite tondi porbadia mangajari hami asa utadahami dalam sidalan nami akka habitoron akka hasitong songon bangson na pinili mi takas na sida
marhagalio alai ala dileo kuro to dim tu nasida gabi mangul musi nasida hami pe Tuhan sai mian matod demi mengajari kami mengabuli kami maragawai kami tiap kaulau nami nang di partilan nami sikan upari marhidi Yesus Tuhan jalo tangyang nami amin.